101, broadcasting live and direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren tarinkano, xay tarinkene bakka, BK Network 101, o na xibarun kiɲandi xay lenki. Septembre xason 17 ŋa, sine 2019. Xibaru noxondi, xabar na mugu nanti, diplomatique passeport nu ku benu ga tu, i ga da kuɲa bagandi sine 2017 ŋa. I da koy nanta daga ma ube ga telle ma 578 ŋa de. Xibaru noxondi, xabar na mugu xadi nanti, security guard yogo, a ke ɲa do xalisin nan daga na ŋuru biranbe, a ga da xalisin bagandi banki ŋa, kebe ga telle ma millionu 200 000 Gambia dalasindi de. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti, seedana yogo, ke ɲa nda Président Barrow ragana attaque, a ken do ministre Tambadou ŋa de, biranbe a ga ɲi taxunu TRRC ŋa. Kudo xibaru tanan lenki xana kuɲa mukuna ngiri BK Network 101, xa do xaxi ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager, a ga xadangani Espagne taxendi. Xa ma da noxudi, o warna ɲecundo jurambogu bedi xada. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Mamadou Tangara, a ke ŋa ni Gambia Foreign Minister ŋa, tarata ke kota ŋa, a yanda ke ko député nu dangani biranbe, a ga ɲi xibarun cagandini dangani. A da ke ko député nu kuda nanti, manca kunda ke sine 2017 ŋa, i da diplomatique passeport nun dabari ya kebe ga telle ma 570 a do passeport nu segi. A da ke ko biranbe tirindinde ŋa, i ga da ke ŋara kamma, ke ŋa ni député kebe ga Kombo South i ga tina dangani Keba ke Baro, ke ŋa da tirindi ken xibare ya. Ke ɲa biranbe, i ga da tirindinde ŋara katta ministre ke ya na tirindi, yala ra wayi xibare dagana na bangandi kundangani diplomatique passeport n xibaru ku noxo ŋa, na wutu sine 2017 ŋa January xaso noxo ŋa, na daga wara sine 2019 ŋa February noxo ŋa. Ken bire ministre Tangara, a da koy nanti manca kunda ke da diplomatique passeport nu laga i ga di bagandi. Ke ŋa telle ma 570 a do diplomatique passeport nu segi, ka hini 320 service passeport nu ŋa, sine 2017 noxondi. A da koy nanti sine 2018 ŋa, ministre ke yille diplomatique passeport nu bagandini kebe ga telle 448. Yille da service passeport nu tananu bagandi, kebe ga telle ma 333. A ti ku ka humayi ŋa ŋa ni hay, a wa telle kebe ga telle ma 20000 a do diplomatique passeport nu tummi, manca kunda ke da ke ɲa bagandi ken ci kun cino noxondi. Kebe ga telle 650 a do service passeport nu sikki, i da ke ɲa bagandi ken pakkati noxondi. Ousmane Silla, a da ministre ke tirindi, task force ŋa yala i da ken taxundi ba, pour i ga katunu, yaxi bagandini ke xibare di moxo be, a na ɲi, Gambiyanko ku benu ga tu yaga terne, nan daga jaman palle ya. Ministre ke da koy nanti, i ku ŋa i ministre ke do gollen po xore ŋa mey, pour na wari nanti, terende kebe Gambiyanko ŋa dabarini tunŋarankaxu ke noxo ŋa, a na ɲi ken pi xa ga katunu gemme moxo be. A da koy nanti do ministre n polla xutana wa gollini ku ŋa ni, interior ministre ke ya, a do ka hini ministre n pollo xutananu jamana ke noxondi de, kundo immigration nugu su kawmande ŋa. A da koy nanti, Gambia, i ku ŋa, i da wari nanti i duŋe pour i ga katunu, tuwaxun po saxanten ŋa i ga katunu ke litini moxo be. Biranbe i ga soron xaranŋundini, i ga katunu julaxun ŋa, i ga katunu i raxe lono ken di moxo be ya. Ku ŋa ɲaana private sector nu ɲa yi, pour na wari nanti na terano ŋa walla tunŋaranko ŋa, na katu kunde mana moxo be jamanu ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Security guard kebe ga ba duŋa toxon konno, a ga gollini Gamfu Trading, ke ŋa ni compagnie ya, i ku ŋa i gandu ɲaritini, jamana ke noxo ŋa. I da koy nanti i security guard ke, a ke ɲa sere kebe ga tu, a do xalisi ŋa wuru bakka jamana ke noxo ŋa, ke ŋa telle ma 24695. Biranbe, i ga da xey nanti an daga xalisi ɲa bagandi banki ŋa, ke ŋa ni Ecobank ya September 11 ŋa. I da koy nanti, a ke security guard, serani kebe ga tu, a ga dalla ke golle ɲaana, nan daga xalisin bagandi no ŋa ni xa, abada ma keme problème ndambe dabarde. Yo bari, i da toxo ke hugundi pour ke da ŋa ni, i ga katunu a ra gana moxo be jawoye noxondi. Police nu ku diga mananda koy nanti, kebe ga xo, i go ke xibare ŋa, i da koy police kanu ku suya, pour a ga katunu o ra gene moxo be jamana ke noxondi. A ken security guard, a do xalisi ɲa ŋuru, biranbe, ke ŋa ni Gamfood xalisi ŋa, i ga ta daga xalisi bagandi banki ŋa, 2 million, a ken do ke ɲa ŋuru, a da ga daga de. Network 101, broadcasting live and direct. Yusuf Ambay, a ken ni xaralle may kebe ga tu, biranbe Gambia tangandano ŋa, ku ɲa ga da ken bunu maraha ŋa, April sine 20 noxondi, biranbe xaralle mo ŋa da i butten koy, ken cina noxondi de. A ya ɲa sere kebe ga tu, a ga da President Adama Barrow, a ga ta dangani serani kebe ga tu, a ga ma i lahidun timmandi. A da koy nanti, President Barrow di kun lahidiya, sine 2017 ŋa, January xaso noxo ŋa, biranbe i ga ɲi Dakar ya. Mbay da koy nanti, i keni sere kebe ga tu, i ga pus pus ɲa noxondi, kebe ga telle sasama sino 19. A da koy nanti President Barrow di kun lahidu, biranbe, manxen ke ga ɲi du dangani jamane ke noxondi, i ga ti jamme nangira ga tinta gilli. A ta di kulla haje nanti i wa i demana, bawoni i ke me ɲa sere kebe ga tu, i renmen a xa ga toxi ke impasiya noxondi. A ti bari Barrow ma ke lahidu timmandi. A da koy nanti, biranbe ga da Barrow kunandi Dakar ya, a ti i kunda kaccano ŋani ke xibare kamma, bari a ma ken pi yaxe bagandi. A da koy xadi nanti, biranbe mitinŋe ke ga ɲeme, i kunna na président ke da Ami Bojang Sissoho, a da ken ɲa yamari pour a na xibaru kura ga ni saha. I kun ga da kebe kacca mitinŋe ke no ŋani. A ti na wo gutu ken kota i na lawara lenki, i ma ho ho a terendi kun xibaren noxondi. A wo xo a ga da lahidu be kiniya, kun lahidunu kun ma timme. A ti an ga na ri Justice Minister Tambadun xa kara ŋa, a ti ken xa ni sere kebe ga tu i ga nta ken xa toxono ŋani de. A ti bawoni Justice Minister ke, April xaso ke 11 soro ku benu ga ro ken pi noxondi. A ti a ma ɲi dungene ken case kundu, ken na li TRRC ke yimme noxo ŋa de. Bawoni ken case yani kebe ga tu a ma jare, ken na li ma TRRC ya. A da koy nanti Commission of Inquiry, i kun ga da report kebe dabari, xalisinu ku benu ga tu jammen ŋa a na buru ɲagani kun ŋa, a ti kun xalisinu in xawa kulle gana, na kini soron ŋa ku benu ga tu yaga mantore, ken ta xa warono hoho tana noxondi, ken ga xo jamanen golle. A da ke ko nanti i kullanta Yaya Jammeh walla kunduta, ken ga tella na ɲi hoho sunta ɲana ken kamma. A da ko nanti manca kunna ken xawi kundo ke hiragana, na raga ti fiya kebe ga tu nanti ga raga na ragandi mo xote ŋa de. Mbay da ken ko TRRC ke dangani. A na koy xadi nanti, Gambia manca kunda ke, in xawa ke ɲana du kamma, wajibi ɲa yi, na war nanti, i nan cigi i gollun ŋa, i na kun timmandi. A ti kun ma haqqati suwa kita, ke hi noxondi. A ti manca kunda ke ga ma giri, na hitara i kunda ke xibare noxondi, ke ŋa ni April 2000 ke, mantore kebe ga saxi kun kamma, i ga ma giri na hitara kendi kun ɲimenu wa gilli na xibaren tere ti yimenu kitten ŋa de. A da koy nanti, i kun ŋa, i wa gilli na xibaren tere i kitten ŋa, i wa maciyen dabarini, April 3 ga na ri, sinariye, i wa telle na maji nan daga ma State House. A ta ga na li ŋa dangani, a ken President Barrow, a xa na fo dabari, a ga da kebe girindi place ke ya, ken ga da kebe dabari kun ŋa, a ga na li ŋa dangani, a xa na ken dabari. Ken ga ni ni kun xa bunuti maraha ŋa. A da ken koy nanti, i kun ga moxo be lenki kota ŋa, i kun ni sira ku benu ga tu na hasu gantiya, bawoni i ma demande suwa kita pour i ga katunu di demana moxo be. A da koy nanti, April 10 ŋa, i ke ɲa sere kebe ga tu i ga daga xaran konpen ŋa, bara kota i ma tu nanti sa, nanti demonstration ɲana du dangani. A ti biranbe i ke ga kiɲe, i ga xobene biranbe yani, i ga da mugu nanti demonstration ɲana du dangani, i ga i suxubanpo hakati ŋa. A ti ken bire, i ke na konpo 10ndi ɲa yi, Pipeline Comprehensive School ya. A da ken ko TRRC ke dangani. A ti ken bire, i wuyun ŋa, ken ŋa sino 17. A ta kota ŋa, i kun ɲa sura ku benu ga tu, i ga tampi siri, bawoni, PIU officer nun ŋa, kun xa di tampindi siri a kota. I ga na daga ti karasu ya, ken ɲa West Field ya ba, karaba be ɲun kille ke kamma. A do karasu i ga na daga a kota, i do kun ɲa lome. Gullanden po xore ken dangi, i kundo, police nu ku xa na ŋa a kota. Tanga PIU officer nu ku benu ga no ŋa na kota, gullande ŋa kocci gullande, ken dangi i do kun gabe ɲa na ŋa kota. A ti ke, i ke ɲa sere kebe ga tu gelli maraha ŋa katiya, i maxa bogu hoho a seda, ma biranbe, i ga da koye walla hoɲa leptani noxon ŋa, i ga koma ŋa. A ti ken pakati, har na ɲige i meranta dangani. A ti non sinuku, i kun ŋa i da kogi dangani i mesa nanti, ko i ɲa sere yi Alla ga di dema. Bawoni, i da ken ɲi hurun ŋa sakka kara be, i da wutuno ɲa yi, i ga da riti ken ningira yi. Biranbe i ga da simma nanta kara, ma i ga da wari nanti hakati be, a ga rage na ɲonke, i ra bogu huru ku naxa ŋa. A ti keri sere kebe ga tu, i ga tampi, jamen pakati ŋa. A ti ya Jamme ɲa sere kebe ga tu, a xa ga ri bogi kun ŋa, biranbe ga ɲi leptani ke ya no ŋani, a do Fatmata Jahumpa Sise, ken be ga tu, a ga conference nu ɲa berniya, a do xatinun do xalisinu yogonu. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi, harsa ken TRRC banane, ke be ga ni Mbemba Bari, a ken xa ga ni police sub inspector ŋa, a ga gollini Farato Police Station. Tarata ke kota ŋa, a yanda ke ko TRRC ke dangani, ken ga ni Truth, Reconciliation and Reparation Commission, na konŋi dangani nanti ke be ga ni Ibrahima Bari, a ken kallen sababu ŋa, ken ɲa ɲa sabu ya, ma a saxanu ga rage nan kara jewaye noxo di de. Ibrahima Bari, a ken ŋuyu ɲi sino 19 ya, Ibrahima Bey, a ga ɲi xarana xaran konpe ŋa, ken ga Brikama noxo ŋa. A da koy nanti, a ken ŋa, imbi karano ku de, ku ɲa ɲa sere ke be ga tu, i ga da a ken Ibrahima raga, na mantora ma ken ga sababunu a kallen ŋa. Mbemba da ke ko TRRC dangani nanti Ibrahima, a ken ŋa a kallen sababun dangani, habe ke xusa rage nan kara, sino 2 halle biranbe Ibrahima ga kara. Xa amma saxa, ken xusa kara sine halle ay Ibrahima ga kara de. A da koy nanti, Ibrahima ni sere ke be ga tu, leminan cirani, tora suntay. Xa habe ke da ke konŋi danga nanti, Ibrahima kallen sababu ɲa biranbe, i ga da ko, i dangani nanti, i ga da ken Ibrahima dengi paranu ku banŋe ŋa, i ke ga daga no ŋani, i da ɲi, nanti ken bire Ibrahima i wa simentinu ɲindinay, i wa kamma na simentinu ɲinday. Paranu ku da ke konŋi dangani mesa nanti, i na Ibrahima i me laga na na si, i da ken cu dabara i ken dingiray. A da koy xadi nanti, i habe da ke konŋi danga nanti, Ibrahima, a ken ɲa sere ke be ga tu, awa i ga da kun mantoranu saxa kamma biranbe, a ga yille kan noxo ŋa, a ma katu ɲaana sere ya, a tanpinten ni, haten cu wa watta ken pakati. Ma ga ɲaana sababu ya, a ken Ibrahima ga kara ken noxon di. Ken palle a ni, soron ga ri na demonstration nun dabari jamaane ke di, a ti ke xibaare ga ɲi ɲaana i ma ɲi no ŋani, bawo ni ken bire, i ɲi dingira yi, ken ŋa ni, Janjanbureh ya ma kati. A ti Janjanbureh, i ke ɲi ken dingira yi, biranbe talfo ŋa ri ya, na konŋi danga nanti haba ndi talfo. A ti haba ga ri talfo, a ti dangani Ibrahima a fatiya de. A ti ken noxon di, i ke xa giri kundu ɲa yi, ken ŋuro di i ma moto kita, i lenga kare, i ware killen kamma nalli. A ti xa i ga kiɲene ken da ɲi da baden dabariya. A ti Ibrahima ɲa sere ke be ga tu lemina marante ɲa ni, tora suntay. Imbi karanu ku ga da ke golle be taray, ken ɲa ɲa sabu ŋa ga kara, ma a saxa da haba, kun xa ga jew kalla bire ke noxon di. Hakke hi ke dimi nan da xotoye ŋa i kun kamma ŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi Ousseynou Dabo, a ken ŋa ni United Democratic Party kananke ŋa, a yan na ke ko nanti, yamar nanu benu ga n xawa ɲini président ŋa, in xawa ɲaana soro way ku benu ga tu, a tuwaxu ŋi maxa, mare ŋi maxa, a do xadi i ga ra way président ɲamarni, xibaru ŋa ku benu ga tu, i ga ku ɲa tu, pour na wari nanti, jamaane ke i ga katu na dengini moxo be. A da ku digamu ko biranbe, a ga ɲi soron kaane, kaman kontin soron kaane, Espagne jamaanen di, debe ke be toxo ŋa ni Lelida. Gambia vice president xase ke, a da koy i soron na ŋa nanti ɲaxaliye be gi ya, biranbe, a ga da soron gabu ŋari kun gabo katta gemme ke ya Espagne noxo ke di de. Biranbe a ga ɲa ko na ti ke manca kunda ŋa, ken ŋa ni UDP manca kunda ŋa, ken ŋa na taxu. Kun terne fino a kamma ku benu ga tu ke baane ga nta terne kun kamma de. Dabo da ke ko, biranbe, a do terenden po xoren ga me Europe jamaanu ku noxo ŋa, ken ga telle ma jamaanu tummi, a wa kundi, Germany, Italy, Spain, Finland, UK, a do France. A da UDP soron ŋa, a da koy nanti, i kun ga na ri maren noxo ŋa, sine 2021 ŋa, presidential election ke be ga n xawa ɲaana, a da ko nanti kun ga inta movement su dabarini nanti youth movement, walla na xalisi mure dabari, nanti kunna foundation nu ɲa sigindini pour président ɲaxe na ŋa ni, a ti kunni fino benu ga ti kun ga nta kun dabarini. Bawoni kun ɲa na nambarantaxu litini mare noxon di. A da ken ko i xananu na ŋa ni kun ga Lelida. A ken ŋa ni foreign affairs minister xase ke xadi a da koy nanti UDP manca kunda ŋure. Président ŋa, a nta ɲaana sere ke be ga tu, a ga soron xalisinu ŋuttu, a ga private jet nu ɲa wuttu, nan tereti kun ŋa, a na i kun ŋa ni avion ŋa, private ŋa avion nu. A ti bari, i kun ŋa na i terene na daga noxo su ya, i na here a ɲaana, i na lo commercial nu noxo ŋa, biranbe i ga business class ɲa wuttu ta i ga telle. A da ken ko nanti kun ga na ri mare ŋa, i kun na kumpi nambo a dabarini de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ku wa ni xibaru ŋa, o ga do benu kita xa dangani nan giri BK Network 101, xa do xaxi ɲa ni Muhammad Juwara, AKA Manager, a ga xa dangani Espagne taxen di. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.